Ухтаса Воднӧй посёлоклӧн «Спарта» спортклублӧн быдтасъяс мӧдӧдчисны витлунся походӧ. Та дырйи найӧ велӧдчасны вӧдитчыны карта да компасӧн, вӧдитчыны пневматика оружиеӧн, сетны медводдза медицина отсӧг. Здесь мы больше тратим время на общение с живой природой. Том йӧзлӧн лоас позянлун овны вӧрын, унатор выльсӧ тӧдмавны, торйӧн нин, кыдзи отсавны мортлы сьӧкыд здукӧ. Условно говоря, у нас есть, ну, час, в лучшем случае 2 часа времени. Челядь ӧні ёна пукалӧны ӧтуввезйын, пыр зутшкысьӧмаӧсь телефонъясӧ, а вӧрын налы некор лоӧ тӧв чужъявны, сэні унаторӧ позьӧ велавны. Внимательность очень хорошо развивается, потому что те же самые ставят дозоры. Том йӧз вермасны унатор тӧдмавны армияын служитӧм йылысь. Ме думысь, походӧ ветлӧм бӧрын найӧ аддзасны выль ёртъясӧс. Походыс нюжалас вит лун вылӧ. Сӧстӧм вӧр-ва да бур ёртъяс. Таысь бурджыкыс нинӧм абу, висьталӧны инструкторъяс. Та вӧсна татшӧм шойччӧм кутасны тшӧкыдджыка котыртны.